Wel, Pauline a Sara, croeso mawr I beth sy'n ar y silff lyfrau. Nawr ni ddefnydd Blodwen Jones, ydy'r llyfr, dyn ni'n mynd I siarad amdano heddiw. Felly, Felly, Sara, wyt ti eisiau dweud ychydig bach am y llyfr? So Blodwen Jones ydy ddanes ifanc, fel dwi'n meddwl 37 mlwydd oed. Cofio, 37 mlwydd. A single, dripiod, byw yn y bwthyn, yn y wlad, efo ei cath, a yn ystod y stori, mae hi'n mynd I prynu gafr. So stori ydy dyddiadur Blodwen Jones, mae hi'n cadw dyddiadur. So bob dydd yn deud beth mae hi'n yn gwneud. So mynd I prynu gafr a digwyddiadau yn ei bywyd bob dydd. Dwi'n meddwl bod fformat y llyfr yn dda I ddysgwyr. Dyddiadur. Pauline, beth wyt ti'n hoffi mwyaf am y llyfr? Mae'n anodd achos mae stori yn doniol ac hefyd y pethau mae Beth yn sgwennu am beth mae Beth yn sgwennu. The pethau sy'n digwydd I ti, I chi, fel llygodyn yn y tŷ. Pipau dŵr nocio. Mae pethau wirion, ond mae Beth yn gwneud nhw sŵn. Pan dwi'n meddwl am y stori, dwi dechrau I giggle achos mae Blodwen yn ifanc am ei hoed, ond dim ots. A beth arall sy'n ddiddorol sydd yn dda am y llyfr yw, fel wyt ti'n dweud, mae'r profiad mae Blodwen yn cael yn profiadau mae pawb yn cael. Yn enwedig y profiad o fynd I ddosbarth Cymraeg. Mae'n clyfar iawn dwi'n meddwl, mae'r llyfr yn clyfar. Ac hefyd mae pobl yn y dosbarth, mae Beth yn dod on who I bywyd. She brings them to life. Right. Wyt ti eisiau... Mae'n dod â pob gymeriad yn byw. Right. Pa gymeriad, Sara, wyt ti'n hoffi? Heblawd Blodwen Jones. Oes na hoff gymeriad gyda ti? Wel, Blodwen cael trafferth efo ei cath hefyd. Ei cath a ei gafr. A dyn sy'n Blodwen mynd I prynu gafr. Cymeriad arall hefyd. Cymeriad yn y dosbarth yn da iawn. A wedyn, Blodwen yn cael ddiodydd, sawl anffawd yna. Anffawd, So, pob dydd. Rhywbeth yn digwydd I Blodwen. Fel clefryd wedi troi yn dyddiadur dechrau. Clefryd wedi troi a mae'n disgrifio sut mae clefryd yn
blas, aragol a blasu. A plannu hadau yn yr ardd. Tawyd yn ofnadwy a hadau boddi, wedi boddi. So, a wedyn plus trio, wedyn trio pobi, bara unwaith. A bara wedi plasgu ac oedd ei mam yn ffonio hi ar y ffôn moriau. So, Pam Pam ddylai pobl ddarllen Blodwen Jones? Pam ddylai pobl ddarllen y llyfr yma? os ti'n gael y cyfle i brynu llyfrau a gwneud o. Sara, wyt ti wedi darllen y cyfan? Ydy, cyfres, ie, cyfres, ail cyfres ydy Blodwen Jones a Aderyn Pryn. So, yn ail Blodwen Jones efo, cariad efo rhywun arall rwan. Canta wedi oedd atra Cymraeg. Atra Cymraeg. So, yn Blodwen Jones yn cwrdd â rhywun arall rwan. A rhywun arall sy'n hoffi gwylio Aderyn Pryn ar y penwythnos. So, bod dwi'n rieni i Blodwen, codi'r yn y ganar ar y penwythnos, bob penwythnos, codi yn y ganar yn y bore, wneud brecdanau a gyrru petla i coed yn rhywle, yn y coed yn mawr rhywle, sefyll yn y cwt a gwylio ar y Aderyn Pryn. So, posib Blodwen mynd efo fo, achos mae hi'n cariad efo fo. Mynd i. Beth yw enw'r llyfr arall? Beth yw enw'r? Trydydd llyfr yw Blodwen Jones, 3 cynnig i Blodwen Jones. So, trydydd dyn o hedyn cariad efo. 3 cynnig. A fel 3 cynnig i Cymro ydy idiom. 3 cynnig i Gymro. So, 3 cynnig i Blodwen Jones. Dwi'n meddwl, ddim yn siŵr cant, ond mae hi'n priodi ar y ddiwedd. Ar diwedd yn hapus. Gobeithio un diwrnod byddwn ni'n gweld drama Blodwen Jones ar y llwyfan. Gobeithio. Wel, diolch yn fawr Pauline a diolch yn fawr Sara am ymuno gyda fi heddiw ar beth sydd ar y silff